I kite au i tēnei whakaahua tino ātaahua rawa atu, tētehi kuia me tana moko kauae, me aku whakaaro whū, tino, tino ātaahua e koe, me te rahi o te billboard, you know, i te whakaaro au, che, he aha te kaupapa? Nō reira i titiro whakararo, i kite au i ana kōrero, te kōrero a taku hoa me tana riri e pā ana ki te rōpū me te aronga o te rōpū. Kāore au i whakaae, koinā te kōrero matua o Alan Tāmati e pā ana ki tana mata me tana moko kauae i whakaatu mai i tēnei o tētehi o ngā papa pānui kōrahi huri noa i te motu. He ōrite ki tēnei papa pānui kōrahi i konei, i Kirikiriroa. Kei te kūare tonu te tangata o te motu nei. Pouri taku ngākau i te kitenga atu i ngā kōrero kia pērā. E haere tonu nei, heoi whakapono au ki te hunga taiohi kia pērā i a kōrua, e tū kaha i tēnei wā. Me ngā tangata pērā i a Hana, i a tō tātou Arikinui Kuini Ngāwaihono i te pō.